Hey, what's up guys? Welcome back again with a new video. Rimchaksoa na·song sakantikon angni channel-ona, nemi gitalgipa video-na angni bimung Dobelson D Sangma ong·a. Degimin ripengrang da·silba anga na·songna bilongen interesting video-ko ra·baaha. Chong·motan ripengrang an·ching da·alni video-o an·ching maidake auto answer jeko aganode automatically an·chingni jakko hands free degeming ka·e an·ching an·chingni ku·rangchi call reject ka·na, SMS watna aro degeming call receive ka·na ia chu·gimikko an·ching an·chingni jakchi sikdepgija mobile-ko nangatgija mobile-ko chel·ao doneba an·ching receive ka·na, SMS watatna ba call reject ka·na ba block list tarina chu·gimikkon an·ching man·gen mo. Da·alni video an·ching maidake uko donna ba mai tricks-ko jakkalna nanga uko da·alni video an·ching skie ra·skana mo. Degeming video bilongen interesting ripengrang, degeming video-ko start ka·na skang anga na·songko chone request ka·na skang, degeming angni channel gital ong·ode channel-ko subscribe ka·bo aro nikenggipa bell icon-koba press ka·e donbo, jen somoio anga video-ko upload ka·a uno skanggipa na·song notification-ko man·sona gita mo. Degeming without wasting of time, chale video-ko suru karte hain. Degeming guys, an·ching ge·sa application-ko install ka·na nanggen. Degeming application-ko anga link description-o on·atenga, unoniko na·song link-o click ka·eming na·song unoniko install ka·eming jakkalbo mo ripengrang. Degeming da an·ching application-chi re·na mo. Degeming application-ni bimungan ong·a ripengrang Banny. Degeming ia application-ko open ka·bo, open ka·o na·songna indirake interface ong·jawa. Na·songko indirake open ka·o na·songna next, next dakani ia kona ong·gen, ong·jaba direct na·song skip ka·taibo, uni ja·mano na·song permission on·na nanggen ripengrang. Degeming permission on·a ja·mande automatic jeko aganode accessibility-chi ra·anggen, na·songko redirect daken, uno permission on·a ja·mande na·songna automatically indike dake interface ong·gen, indirake page open ong·gen. Uni ja·manode na·song maming dakna nangja. Ian main point ong·a ripengrang. Iano na·song name dake nibo mo. Degeming iano aganenga set word for answer jeko aganode nang·ni phone sokbao, nang·ona phone sokbao na·a maiko agane receive ka·na ska mo. Uko na·song iano nikenga da·o hello. Degeming iano na·song an·tangba customize ka·e ra·na man·a ripengrang. Iano ia mic-ko na·song dereke tap ka·eming iano na·song jekoba na·song aganna man·a mo ripengrang. Degeming aganeming an·ching an·tang set ka·na man·a. Degeming na·a ia hello-ko sinja ong·ode mo. Degeming na·a set ka·nade na·a Google jeko agano na·a update ka·kujaenga ong·ode nang·ni Google-ko update ka·china agangen, degeming update ka·e ra·na nanggen mo. Degeming bilongen bejal ong·e nika ong·ode na·song iakon name nikaibo, degeming call sokba ong·ode hello ine direct naibo, unon receive ong·aigen. Degeming set word for decline ine aganenga, jeko aganode an·ching call katina ska ong·ode mai word-ko donna ska. Degeming ianode no ineming mesokenga, degeming no namaia mo ripengrang, degeming aro na·a an·tang set ka·genchimoba uan English word-kosa an·ching jakkalna nanggen. Uni gimino ian customize jeko aganode first-oni maidake customize ka·a ukon na·song jakkalaibo. Simply na·song uninstall ka·na nanga application-ko, gimik permission-ko on·a ja·man ong·aijok, degeming iano na·song nikenga mo. Ia answer ka·ani jeko aganode call sokbaode na·a hello inbo uno receive ka·gen aro na·a katiatna ska ong·ode no inbo. Ian step 2 aro degeming speaker on·na ska ong·ode na·a iano speaker ineming aganbo. Degeming na·a jeko aganode na·a jakchakjaenga, degeming nang· mobile ring ong·enga, degeming na·a bina SMS watatpilna ska ong·ode iano na·a SMS ine aganaibo call sokbamitingo unon automatically ia application an·tangtang kam ka·aigen, degeming bina automatically na·a mai SMS-ko na·a set ka·e donna uko na·a automatically send ong·angaigen, je mandeba nang·na call ka·achim, degeming na·a SMS ine aganataha ong·ode automatically nang·ni default set ka·e donggipa SMS sokanggen. Degeming SMS-kora maidake set ka·na nanga, ukoba anga na·songna video last-o aganatgen. Degeming da·o niangskabo ia step-ko. Degeming na·a silent ka·atna ska ong·ode, nang·ni call sokbao silent ka·atna ska ong·ode, na·a iano silent ine aganataibo, unon silent ong·aigen. Aro saoba nang·ko disturb ka·e dongengaba, nang·ni nangnikgijagipa number nang·na call ka·bebeke donga ong·ode, simply na·song iano block ine aganataibo, unon block list-chi re·anggen ne ripengrang. Degeming da·o na·songna aganatna mo. Degeming iano na·song nikenga three line, degeming ia three line-o click ka·bo. Three line-o click ka·an ja·man na·songna ia an·tangtang jeko agano permission on·a ja·man ia on ong·e donga ne ripengrang. Degeming by chance-o na·songna off ong·e donga ong·ode na·songna dereke off ong·e donga ong·ode iako on dakbo, dereke on dakbo ne ripengrang. By chance na off ong·e donga ong·ode mo. Degeming on-de ong·aia an·tangan. Uni ja·mano na·song ia setting-o click ka·bo. Setting-o click ka·an ja·man iano na·song nikenga mo ripengrang. Iano an·ching an·tang customize-ba ka·e ra·na man·a iano words-ko mo, degeming receive-o, accept-o na·song maiko donna ska, iano nikenga hello, degeming ia pencil nikenga, iano na·song add word ka·na man·a. Degeming receive aro speaker iarangoba option process. Uni ja·mano SMS jeko aganode na·a ua mandena na·a maiko nang·ni jakchaksa somoio maiko SMS watatna ska uko na·a iano type ka·na man·a mo. Na·a A·chik ong·ode A·chikchiba type ka·e donna man·a SMS-kode. Ua na·a maidake type ka·e donna, indake dake re·anggen mo. Indakeming iano simply na·a bia jeko aganode, for example na ua mandeni call sokba, indakeming receive ka·na man·jaha, indakeming simply na·a SMS ine aganataiaha mo. Indakeming unode na·a iano an·tangtang iano na auto reply-o re·baeming na·song iano sebo an·tangni skako mo, anga jakjakjaenga, ja·man nang·na anga call ka·gen inerang see donbo, unode na·songna jeko aganode nang·ni SMS ine aganatoba uandake SMS bina auto reply re·anggen mo. Indakeming sean ja·man iano save dakataibo, uni ja·manode ong·aha mo ripengrang. Indakeming na·song changsa try dake nibo ripengrang ia application-ko, indakeming name nika ong·ode comment ka·eming aganatbo mo. Indakeming name nikama nikjama, indakemingba angade useful ong·e nika, uni gimino na·songnaba review ka·atenga mo ia application-ko. Indakeming da·alni video-de iasan ripengrang, indakeming video-ko name nika ong·ode like, share, comment ka·bo aro angni channel-o gital ong·ode channel-ko subscribe ka·bo mo. Indide mitela.